Ni anh tuôn có una ram ngam ter kholo ram le mi phun tâm nát le anh chung đi đâm na Pentecost tharau chi ang him asi mo tharau chi ang him Pentecost chi ang tharau ram cha aditer tang chia mi na le si fa atoi sang Pentecost tharau chi ang himasi tung chia mi anh có una lòng na cần muốn hay lâu mi pinun na cho tu le lòng na suter tu Pentecost tharau chi ang masi mo tharau chi ang Pentecost yang tharau ram cha aparte tu tang chia mi na le si fa atoi sang tu Pentecost tharau chi ang masi si se lo cắt lấy lo van long mong chiều đi ăn mong si se ăn lấy lo lấy pha nó sum mi đi la ăn him na chu Pentecost tharau chi ang masi mo tharau chi ang Pentecost yang tharau ram cha alter tu tang chia mi na le si fa atoi sang Pentecost tharau chi ang masi ôi chia sang căn phu na si se lo căn đồng lấy lo si cha phun khi trong căn ấy cầm ba căn lấy lo mi thi na sang căn thâu vi lý do tâm na chu